טוב. ערב טוב וחודש טוב ומבורך. Bonchauvin חודש טוב, bonchauvin ערב טוב. Tunlhah i topic diu chu hile, kasei nom chu hile, Parashat Shoftim neocha toh. Parashat Shoftim a kon chun Elul lha. Shoftim, i Parashat Shoftim u toh Elul lha hung lhung ding hi akijopmatna sei u hitin. Tun, Parashat Shoftim a hi, שופטים וסודרים תתן לך בכל שעריך ti chu. Ale tun, Shoftim, Shoftim ti chu thutan, judge, judge kikoi in ti chu. Na gate jouse a judge kikoi in. שופטים וסודרים תתן לך, לך chu nang tina ahi a. שעריך, שעריך jong chu nangma gate tina ahi chu. שופטים וסודרים תתן לך בכל שעריך. Ei pao a chu ale ji umlou hintin hijongle, hin seichen gong katin. Ahi ding dol tah a chu, asei ding dan dih tah chu, שופטים וסודרים תתן בכל שעריך ati ding dol hi a, לך ajao lou ding ngai chu, שעריך nati tah ahile, לך ajao lou ngai chu. לך ajao tah ahile, בכל שער, שער ati ding dol ahi chu. Ale, לך ati, לך jong ati abana, שעריך jong ati. Hichun ipi asei nom na ham, in vet diu ahi chu. Ale tun, chuti ahile, nangma gate, nangma personal gate chungchang thu kiseina hi ahile, ipi jeh a יחיד, ipi jeh a plural hilou ham, ipi jeh a singular ngen a asei ham ti chu. Aban kit na chu sim kit leu chun, צדק צדק תרדוף, ti kit ve ta. צדק chu thutah, tina ahi a. צדק chu thutah, thutah ti chu. צדק צדק תרדוף, thutah a thu natan diu ti chungchang thu a chu. צדק chu ipi jeh a double a asei ham. Question u ani na. Ale tun, ve leu hen. Rashi, Sifri, Ramban, Ibn Ezra. Amaho chengin ipi asei am, ipi asei uvam veu hitin. Ipi jeh a singular ham. Question number 1 pa chu. Ipi jeh a singular a kisei ham. Ti pa chu seichen u hitin, שעריך ati pa chu. שופטים וסודרים תתן לך בכל שעריך. Ipi jeh a singular ham, ipi jeh a plural hilou ham. Ramban, nun a kichai pa. Ramban in Rabbi Nehunya ben Hakaneh kiti pa min a asei in tin, צדק צדק תרדוף ati pa chu. Ipi aseina, ipi jeh a nivei kisei ham. Question nina a, צדק צדק, ipi jeh a thucheng kibang chu nivei akijom a asei ham. Ti pa a kon chun jildoh nei gon ati chu. Ipi ham na jildoh ding chu. Na hin nom ahile, na kikang, na ki-ongthol nom ahile, na kidalse nom, thutanna a kona, thu akhao a kitan ding a kona, na ki-ongthol nom ahile, ipi na bol ngai am. Iti ahile, צדק צדק תרדוף. Nang le nang amasapen in, nang le nang kitan masan ti chu. Na chungchang thu nang le nang in kitan masan in. Rabbeinu Bachya in ipi asei am. אם יש דין בארץ, hiche leiset a hi thutanna aum ahile, אין דין למעלה, אלא במידת הרחמים. Rabbeinu Bachya in ipi asei am, hiche lai leiset a mihem te hon, eiho le eiho, eima le eima, ei kijudge sa, eima le eima chungchang thu i kitan ahile, i thu i kitan ahile, chunglam a thu kitan poi ti chu. Hinla, ipi a kitan am. Kitan lou hel chu hilou. Kitan, hijongle ipi a kitan am itile, במידת הרחמים. במידת הדין a thu kitan lou, thu akhao a thu kitan lou, judgment kibol lou. Hinla, במידת הרחמים, merciness, ngailutna pumin thu akitanpeh e ti chu. Iti dan ham. Haparasha poteach be'elul. Veleu chun, i parasha u hi Shoftim ve Sotrim ati pa hin, Elul toh kijop matna jong um ahi chu. Ipi aseina ham, i parasha uva chu. Shoftim anti teng le chun Elul hung lut ding avetsah ahin tin, Elul chun ipi avetsah ham iti ahile, Pathen in keima in thu akhou a, akhou lang panga kahin tan ding, na thu katan ding nadei lou a ahile, nang le nang kikhol masa in lang, nang le nang kijudge masa, nang le nang thu kitan masa nati chu. Bechol sha'arecha, ipi jeh a singular ham. Singular ahi jeh a chu nangma a tina ahi chu. Nangma kitan masa, nangma le nangma kigel in lang, nangma le nangma kikholchil masa in lang hile chun, Pathen in ken na chunga thu tan taponge ti chu. Katan a hijongle, anem langa bou. Midat harachamim, ngailutna langa bou katan ding ahitai ti chu. Aval yesh baya, hinla, baya um ahi chu, problem um ahi chu. Ei le ei thu kitan ding kiti hi problem um ahi chu. Mihem kiti chu nahet u chu la, ihet sa ma banga chu mihem toh mihem, mihem kiti chu eima le eima kingailu ahi chu. Ibol khel khat jong chu, phatna chu, kabol khel lou pi chu, ti tam jo ji ahi chu. Kaphatna hi, ani beseder. I'm good. Kaphatna e. Bol khel suh khel kanei poi. Tina tam jo ji ahi chu mihem kiti chu. Eima le eima hung kijat ji teng le thu, chunga thu kitan ding um behseh ji lou. Aphalam, aphalam ngen, aphalam ngen a kitan ahi chu. Chu baya khat ahi chu. Ahivanga chu na kikholchil a, hiding dol tah na kikholchil a. Shoftim ve Sotrim. Thutan a pangte chun, shochad aneh lou ding, bribe aneh lou ding, nehguh abol lou ding ati pa chu. Ipi jeh a nehguh abol lou ding kiti ham. Tua chu, na chungchang thu, nangma le nangma chungchang thu na kitan teng le, bribe nabol lou ding tin ahi chu. Thu adih a na kitan ding. Ale tun. Hiche ni 40 sunga hi Elul, Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur kikah hi ni 40 um in tin. Hiche ni 40 kikah sunga hi eima le eima kikholchil a, eima le eima kijudge ding. Achuti ahile, nangma in hiche Elul lha sunga, Elul, Rosh Chodesh Elul a pat a, Yom Kippur tokah a, nangma le nangma thu na kitan a, nangma le nangma na kikholchil a, na kisemthah ahile, Pathen in abol ding um talou ahi chu. Hashem ein lo ma la'asot. Akijih am tile Bava Kama, Masechet Bava Kama a chu. Pathen in Midat Hadin. Midat Hadin ti chu akhou a, thu akhou a atanna dinga pat a, ong tho le chu. Nangma hiche lai leiset a, nangma na suhkhel, na bolkhel ho jouse, na kikholchil a, na kisemphat na ahile. Rabbi Oded Valensky kiti pa in. Alekhabu Even Israel kiti lekhabu a chu ipi asei am. בשעה שהקדוש ברוך הוא מכניס אדם בגן עדן, תן דעתך אל תקלקל. Pathen in Adam Harishon, mi masa Adam, mi masa pa chu Eden huon a akoilut na chu ipi asei am. Adam ven, ichan geiya hoi hitam. תראה כמה יפה העולם שלי. Ka leiset sem hi ven, ahoi dan, amoi dan, aloupi dan hi ve in. Hichea hi nalut ding ahin, nan suhset lou ding ahi ti chu. Hitobang ma a chu Pathen in jong, כל שנה השם אומר, אל תקלקלו. Mihemte koma hi, kum seh le Pathen in mihemte koma hi veuvin. Hiche lai leiset a hi kahin koi nahiuvin. Leiset hibanga leiset hoi. Hibanga leiset loupi a hi kahin koi nahiuvin. Nasuhset lou diu ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in kum seh le hin mihemte koma hi leiset, ka leiset hi suse hih uvin, tin asei ji e ti chu. Example a, in bahara nalut a chu, in bahara na um. Na in neipa chun, na khoje kai hon, contract sign nabol hon chu, khoje nakai hon pen chu. Kum khat a dinga nakai hon, ale nahung chen ta. Kum khat lhing ding hita, kum khat alhin masang, lha khat masanga hi, in neipa chu hung intin, a in chu hung vetlhah e chu. Nadalhah ding ahi phat na chu, ka in hi ipi ipi alo hinam, hoisel a adalhah hinam, ipi ti alo ham, ipi alo ham, ti hi vetchilna hung nei chu. Ahung vet intin, ahung vet ding ahi, na in bang ho chu kau lah lah jing, hom lah lah jing, na chate ho jouse chu artist kisuh gam u. Bang po a chu, bang a chu Superman po, Spiderman po, ipi ipi po, ajat jat kijih dim jing. Ti chu in neipan ipi asei ding ham? In neipa kipah dem ti chu. Kipah lou hel ding ahi chu. Chijeh a chu khojen na sign a chu in nalut masanga, in neipa toh nakinopto na hon a chu chek kum khat a hi lha 12 um hi a, chek 12 chu in bhara man ding hita. Abana bitachon security dinga hi chek 2 kikai be ji ahi chu. Chek 2 nakai be pa chu ipi ding ham iti ahile, in chu nasuhsetna, se dehduh a nadalhah kha ahile, in neipa in hiche chek security a kikoi chu najih jat jat hon hi ahi chu. 10,000 najih hon ahile 10,000 chu aman jong bank a deposit akibol a, hiche akideposit na chu a in chu hoisel a kisemphat ding ahi chu. Security a chu sang ijat najih u, 10,000 ham, 15,000 ham najih ahi chu. Ti chu pe ding nanop ham, nanop lou ham ti chu. Security a nakoi, chek security a nakoi pen chu, in neipa in deposit ana kibol a, ana kibol ding nadei ham, nadei lou ham ti chu. Nadei lou ahile ipi nabol ding ham? Kum khat lhin masang, na in chenna kum khat alhin masang, lha khat masang a kon chun kigong in lang, rong hoitah in ana nu tang o. Rong hoitah in nu in lang, ahom lai subit in lang, ase lai jouse chu sempha in lang, nangma tah in nakisem chu sum tamtah lut lou ding ahi chu. In neipa chun a in chu semphat ding ahile, pangal ho meimei gagoi hi ve ta. Professional ho mong mong, bang jut them ho mong an goi ding, abang jut jong chu ilim kimu leu a jut leu thei ho. Hichan gei a professional ho chu an goi ding hin ding. Mi meimei ho goi lou ding ahi chu. Nangma le nangma in ana kibol pa chu, nangma le nangma in ana kibol a, rong nachoh a, geves nachoh ahile, 500 kal jong lut lou ding ahi chu. 500 kal jong lut lou ding, ahivang in neipan in ahung vet teng le, kol beseder. Hoi soh kei a, abon in perfect e. Nachen lut bang bang uvin nadalha uve, ati ding ahi chu. Chi ding chu nanop ham, 500 seh seh sen ding nanop ham, ahilou le 15,000 sen ding chu nanop ham? 15,000 sen ding nanop lou a, Baal Habait pa in an semphat ding nadei lou a, Baal Habait pan an semphat ding ahile professional jat jat an goi ding ahi chu. Aman tam nang, aman tam na thei penpen, ahoi na thei penpen ding an bol ding. Nangin nakibol ahile, hoi chu hoi tho, la amo hilou, hoi a hoi jing, ahivanga 500 a bou lut ahi chu. Chijeh a chu in neipa in abol ding nadei ham, nangma in 500 bou seh lut a nabol ding nadei ham? Chu nang khut a kingam hin tin. Chijeh a chu Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur tokah a hin nangma le nangma in nakisemphat na, ahom lai nasuhbit na, apol lai nasuhtheng a, nanot theng a ahile, in neipan abol a, 15,000 liu a, lutna abol sanga nangin 500 seh seh a nachai tabang ahi ti chu. Chua chu Rosh Chodesh Elul a pat a kikhol chil a, ama le ama kisemthah a, ahom lai subit na, apol lai sutheng pa chu Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur tokah a, Yom Kippur ni le Pathen ama chu ipi ti a judge ding ham? O, aphanai, kol beseder. Midat harachamim a thu ahin tan ding ahi ti chu. Ti chu i parasha u Shoftim ve Sotrim in akoudoh u ahi chu. Shoftim toh ve Sotrim, Bechol sa'arecha, natahsa chunga ahom lai jouse sa'ar ti chu get tin ahi chu, get nei thei jouse, ahom jouse chu get tin ahi chu, nakam, nabil, namit, nanah. Hiche ho jouse ahin sa'ar, get koi in, angah ding police koi in tin ahi chu, bechol sa'arecha sotrim vesotrim ti ahi chu. Abon in police koi in, a guard koi in, security koi in. Nakama, nanopcha bep nakisei ding. Nanopcha bep nasei thei lou ahi chu. Leiset chunga jong police inei u chu. Nanopcha bep a gari natol thei lou chu. Gari natol dinga hile a rule ngai chu. A rule beh a natol ngei ngei hile police in namat ding ahi chu. Hijeh a chu nakama chu soter um ahile nadei dei namoh sei sei lou. Nadei dei namit in, nadei dei amoh vet vet lou. Vet ding dol um intin, vet lou ding dol um intin. Eiho dinga jong moh vet vet lou ding, cult film kiti ho jong hi moh vet vet lou ding. Korean e ipi atiu e, China film e ipi e, ti ho jong hi moh vet vet lou ding. Vet nom man a moh vet vet lou ding. Soter koi ngai chu, police koi ngai chu, imit a jong, ibil a jong, ipi kajah dinga pha ham, ipi kajah lou dinga phalou ham. Ti hi eiman soter kikoi ngai ti chu. Sa'arecha hiche. Nalu chunga sa'ar get um jouse chunga hi soter hoitah a nakikoi a, shoftim, judge hoitah a nakibol jing ahile, Yom Kippur ni le na-ong thol ding ahi chu. Ti chu i parasha u in, abul pat pat na pa in eihil u ahi chu. Ti chu, tin, abana, Shoftim vesotrim, Parashat Shoftim a hi. Elul hung lhung ahi ta chu. Elul hung lhung intin, Elul lha hi tshuva nabol lou ahile, itih lai a jong tshuva nabol jou lou ding tai ti chu. Example a, jingkah pung 6 a hin alarm naset ahi chu. Jingkah pung 6 a alarm naset chu, natha intin natha imut ahi chu. Natha imut chu nahung tho teng le pung 10 hi ding ahi ta chu. Pung 10 hi hi jong le, pung 6 le keh in, hung kithou ta jing jong le chun, pung 6 a alarm masa penpen agitna, chun thou in lang hile chun, na nikho jong fresh intin, sun lhum kei a jong nalip ding ahi chu. Hinla, pung 6 a alarm hung ging pa natha a, pung 6 le keh a nahung kitho kit chu, jan imu lou tabang bang nahi ti chu. 30 minutes bou imu tabang nahi e ti chu. Achuti jeh a sun lhum kei a lip jong nalip lou ding, hal jong nahal lou ding ti chu. Achuti jeh a chu first alarm, na alarm masa penpen agit a chun thou le chun, natho pai jel ding, fresh jong le fresh ding ti chu. Chujeh a chu Elul lha hi alarm masa pen ahi ti chu. Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur tokah hi alarm ging ahi chu, thou tang, thou tang, alarm ging ahi chu. Hichea chu natho lou a na imut kit ngei ngei ahile, hung kithou kit ta jong le chun, na fresh lou ding tai ti chu. Chujeh a chu Rosh Chodesh Elul a pat Yom Kippur tokah hi tshuva bol ding anom e ti chu. Tshuva bolna ding kot jong akihong e ti chu. Hiche kot akihon pehpeh na chu nalut lou ahile, kot akikha nung le nakiu ngai ding ahi ta chu. Chabi ngai ding ahi ta chu. Tuta dia hi chabi ngai lou a nalut thei chu. Chuchu hintin, ipi kisei em, Dirshu Hashem be'imatzro be'oto karov. Rosh Chodesh Elul, Elul lha kiti hi Chazal ten, Chachamim ten, Dirshu Hashem be'imatzro be'oto karov. Pathen chu anai a aum pet in kou in. Ale, chuti ahile. La a jong kisa jing, het sao jong hintin. Kevodo male olam ti ahi chu. Pathen lalna le Pathen loupina chun leiset pumpi alo dimsuh hilou ham ti ahi chu. Pathen loupina le Pathen Shekinah chun leiset pumpi alo dim e kiti hilou ham. Pathen umlouna aumpoi kiti hilou ham. Ale, Rosh Chodesh Elul, Elul lha sunga chu ipi ti chu ma, nidanga bon Pathen umlouna aumpoi iti ta ahile, Ipi jeh a Sergius ten Chachamim te in, Elul lha chun Pathen anai e ati dihset u ham ti chu. Pathen chu kum lhung kei a chu Pathen aumlouna umlou pi chu. Hijongle mi khat in khut nanpeh pet toh, khut nanpeh lou kibang ahi chu, kibang lou ahi chu. Akhut anjah ahi chu, hiche lha hi khut anjah pet ahi chu. Pathen in khut ajah pet na, nakhut napeh lou ahile, nagamlhat ding ahi chu. Chujeh a chu anai pet in kouvin, anai pet in hungin ti chu. Anai a um pet in kouvin. Hiche lha hi Rosh Chodesh Elul a hi Moshe Rabbeinu Sinai mol a gakaltou intin, Am Israel te chonsetna, bongnou lim semthu ho, chonsetna ngaidam thum dinga hi gakaltou, Rosh Chodesh Elul a kaltou a, Yom Kippur nia hung kum ahi chu, ni 40 galut ahi chu, ni 40 lut ahi chu. Hiche a chu ni 40 nia, Yom Kippur nia hi Hashem in, Salachti kidvarecha, nathumna bang chun, ngaidam nathumna bang chun kan ngaidam tai, ati a. Mose hung kumsuh ahi chu. Hiche nikho chu Yom Kippur nia hung kumsuh nikho chu, Yom Kippur ni chu kum jouse le hin, kum seh le, akhang akhang a kum seh le, Moshe Rabbeinu, Pathen in Moshe Rabbeinu koma, Salachti kidvarecha, na thil thum dungjuiyin kan ngaidam tai atina pa thucheng hi kum seh le hiche pet a Pathen asei pet a lunggel chu kum seh le um kit ji ahi ti chu. Amei vah pa jong chu kum seh le vah kit ji ahi ti. Chujeh a chu kum seh le hiche phat na chu Yom Kippur kimang ji ahin tin. Ahile tun, Ki bayom hahu yechaper aleichem mikol avonoteichem lifnei Hashem tidharu. Ajeh chu hiche nikho a hi Pathen in nachonsetna ho jouse a kona nahin sop theng u ahi ti chu. Ahile tun, Vilna Gaon in ipi asei em iti ahile, Yom Kippur jing in jong asop theng thei lou. Nangma le nangma nakisem phat tokah a, na midot nasem phat tokah a, Sabbath mang ngai lou pan jong Sabbath aman ngai ahi chu. Sabbath ahi ding dol tah naman tokah a, Yom Kippur kichai chai le Sabbath napalkeh ngai ngai, napalkeh ding hile, chona chon itobang in tao in lang, itobang in namitlhi pot jong le Yom Kippur ni in kana dih lou ahi chu. Bucket dimset mitlhi pot pum in tao jong le chun, Yom Kippur kichai chai le Sabbath napalkeh kit pai ding ahi ahile, tobang lunggel nei chu nahile, Pathen in Yom Kippur jing a jong nangaidam lou ding ahi chu. Yom Kippur in mi athoidam hilouvin, Yom Kippur ni a kisih te ho chu athoidam ahi chu. Anikho in mi athoidam hilouvin, mihem te in hiche nikho Pathen in rubber eipeh u chu. Rubber hi kichai uvin lang kirap uvin ti ahi chu. Nangin a rubber chun nan rap ding nakihisah. Nangin narap lou ahile, a rubber seh seh chun narap hih ve ta. Rubber chu nakhut a natuh ngai ahi chu, nakhut a natuh a narap ngai ahi chu. Hitobang ma a chu Yom Kippur in mi athoidam lou, mi athoi theng lou. Yom Kippur nikho a kisih te ho chu Pathen in athoidam ahi ti chu. Ahile tun, achuti jeh a hiche Rosh Chodesh Elul a pat na Yom Kippur tokah hi imit kiven ding, ibil kiven ding, ikam kiven ding, ilungthim kiven ngai ahi chu. Mo lunghan han lou ding hiche lha hi. Chilul Hashem bol nahi ahile, Kiddush Hashem nabol ding. Chilul Shabbat ana bol ji nahile, Kiddush Shabbat nabol ngai ahi chu. Shabbat nasuhtheng ngai ahi chu. Bechol Sha'arecha ati pa chun, iluchunga ahom um jouse, gate kiti thei jouse, ahom jouse chu kiventup ngai intin, nabil a ipi najah am, ipi la nangai am, la thengtho nangai hinam, Gentile ho lasah nangai ham, nangai lou ham, hiche jong nakiventup ngai intin, Nabil a, na lhagao a dinga, nabil a na jah jouse hi, na lhagao a dinga, atui hin tin, a an neh hin tin, hijeh a chu na ven ngai chu. Ale tun, na kam a chu, ipi bu ka neh a, kosher ka neh ding ham, Gentile honsa ka neh ding ham, ahilou le kosher lou ka neh ding ham, kosher ka neh ding ham, ti ho nang na kiven ngai chu. Rosh Chodesh Elul a pat na Yom Kippur tokah hi ni 40 um in tin, hiche ni 40 hi ichan gei a poimo a, ni 40 hi ipi jeh a ni 40 khel khel ham, ipi jeh a ni 50 hilou ham, ipi jeh a ni 60 hilou a, ipi jeh a ni 40 khel khel ham, ni 40 in ipi bol theina anei am, itobang a loupi ham ni 40 chu. Ti chu sei u hitin, tun, Shir HaShirim bung 6 chang 3na a chu, Ani ledodi vedodi li. Elul lha hi ani ledodi vedodi li. Elul spelling chu Aleph, Lamed, Vav, Lamed hin tin. Aleph chun ipi akoudoh am, ani akoudoh a. Lamed chun ipi akoudoh am, ledodi akoudoh a. Vav chun ipi akoudoh am, vedodi akoudoh a. Lamed kit chun li akoudoh ahi chu. Kei chu kadeipa a ding kahi, tin ahi chu. Kadeipa chu kei a ahi, kei deipa ahi, tin ahi chu. Ale tun, Devarim bung 30, chang 6na a chu. Chule Pakai na Pathen in, nangma le nachilhahte lungthim sung chep atanpeh a, chuteng le nangin jong Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a nangailut thei a, hin jong nahin thei ding ahi, ti chu. Nalungthim sung chep atan ding ahi, ti chu. Umal Hashem Elohecha et levavecha ve'et levav zar'acha. Nangma lungthim le nasun nachilhahte lungthim jouse chep atan ding ahi, ti chu. Hiche a Hebrew thucheng a chu ipi kisei am? A Hebrew thucheng a et levavcha ve'et levav zar'acha. Hiche a abul patna jouse chu et a Aleph nalah ding, levavecha a chu Lamed nalah ding, ve'et a chu Vav nalah ding, levav a chu Lamed nalah ahile Elul akoudoh kit ahi chu. Devarim bung 30 chang 6na a chu, a thucheng chun Elul jong akoudoh kit ahi chu. Elul akoudohna a thucheng a ipi kisei am, Pathen in nalungthim sung chep atan ding ahi, ti kisei chu. Ale tun, Rabbeinu David Abudraham lekhabu, page 70 na a chu. Ipi asei em tile, Sefer Tzedakah LaDerech chungchang thu asei intin, Uva LeTzion Goel Ulshavei Pesha. Zion a ahuhdoh ding pa hung ding ahi ti chu. Zion a ahuhdoh ding pa hung ding intin, chonsetna jouse hung thoidam ding ahi ti chu. Uva LeTzion Goel Ulshavei Pesha. Hiche thucheng sunga jong hi Elul akiselguh um intin, Goel. Goel toh Ulshavei ti sunga hi, Goel spelling chu Gimel, Vav, Aleph, Lamed hi a. Ulshavei chu Vav, Lamed, Shin, Bet hi chu. Hiche teni, Goel a achaina teni toh Ulshavei a apatna teni chu nalah khom ahile, Elul potdoh kit ahi chu. Ban le Shemot bung 21, chang 13na a chu. Amavang mi dengpa chun, adenpa chu ana chanlhih louhel ahi a, Pathen in ama khutlum a alousah ahile vang, keiman nangma dingin mun lhendohsa kakoi ding ahi. Hiche lai mun a chu mi denglihpa chu jamlut thei ding ahi, ati chu. Mi khat chun hetkhel a mi atha kha ahi chu. Achanlhih mong hilou. Tha dinga achanlhih mong hilou a. Mistake, accident a tha kha. Mi accident a that kha pa chun, Pathen in ajamlutna thei ding kho kasempeh e ati chu. Hichea chu jamlutna hile, hingdoh thei ding ahi ti chu. ואשר לא צדע, והאלוהים עינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. Hiche thucheng a jong chu. Mi hetlou a, mi that kha pa chungchang thu kiseina thucheng a jong chu. עינה לידו, ושמתי לך. Abul patna jouse chu ilah khom kit na hile, Elul potdoh kit ahi chu. Chea chu Elul lha hi jamlutna thei ahi ti chu. Thina ding vantil lou le, chonsetna dinga, chonset kithoidam dinga kona. Chonset kithoidam louna dinga kona jamdohna thei chu ipi ham, iti a le, ipi lha ham tia hile, Elul lha hi mi that khel pa ajamlutna hile, ahing hoi bang banga chu, ahuhdoh bang banga chu, Elul lha hi chonset jouse thoidamna phat, chance hoi tah ahi ti chu. Aban le, Tov, tua hi, Amos bung 3 chang 8 na a chu ipi asei em tia hile, Amos in, themgao Amos in ipi asei em. Koi ham, אריה. Humpi ham a, humpi ham git ja a, humpi pen git ja a kicha lou ding koi ham ti chu. Ivin a chu אריה kiti intin, hiche אריה, אריה שואג ti chu. Koi tabang, humpi ham git ja a kicha lou koi tabang um ding ham ti chu. אריה chun ipi akou diu ham, אריה spelling chu Aleph, Resh, Yud, Hei hintin. Hiche אריה in akou diu chu, Aleph chun Elul kou diu a, Resh chun Rosh Hashanah kou diu a, Yud chun Yom Kippur kou diu a, Hei chun Hoshana Rabbah. Hiche sunga koi ham akicha lou a, koi ham kisemthahna ding gel lou a, khol lou a chu. Humpi gilkel a aham gitna ja a, apen gitna ja a hi, na ja a kicha lou a, na jam lou a ahile, humpi in nape ding ma ahi chu. Nan kineh chai le kichai chu. Chea chu humpi toh tekah lha ho chu Elul, Rosh Hashanah, Yom Kippur, Hoshana Rabbah. Hiche kikah a kisemthah lou a, jam lou a chu. Chonsetna a kona jam lou a chu humpi naneh ding ma ahi chu. Ale tun, Elul lha hi numerical value, gematria na khuna hile 67. 67 hintin, 77 lhing intin. Hiche 77 chu ipi toh kibang ham, ipi jat toh kibang ham tile Bina. Bina ti chu hettheina lhuh, hetkhen theina, ahiloule chihna ti dem eipou a chu. Hetkhen theina chihna pa hi Bina kiti chu. Bina. Achuti jeh a Elul lha sunga hi kisemthahna dinga, kithahsemna ding le kisihna dinga hi lhuh angai e ti chu. Lhuh manchah angai e ti chu. Automatic in Elul lha hung lhun man man in kisih jing hi ve ti chu. Nangman na lhuh a, na lhuh na function sah a, na lhuh na manchah lou a, na lhuh a kona kisemthah inge ti lunggel na gel lou ahile, Elul lha in automatic a hung sop theng jing ding hilou ahi chu. Nang na kipat ngai ahi chu. Chujeh a chu na lhuh na man ngai e ti chu. Isaiah bung 6, chang 10 na a chu. Ipi asei em tile, Isaiah bung 6 chang 10 na a chu. Hiche mite lungthim hi thauvin tomsah inlang, ati chu. Achaina langa chu ve leu chun. Alungthim a ahetkhen uva, chuteng le hung kile kit uva, adamsah ding ahi. Alungthim a ahetkhen uva, Chuteng le ipi ham. Chuteng le hung kile uva ati chu. Mihem in ilungthim a gel phot ding chuteng le kisihna um thei pan ahi ati chu. Achuti jeh a chu ahilchetna a chu Masechet Megillah Yud Zayin Amud Bet na a chu Amidah a itao dan u khu ve leu chun. Amidah a sunga khu. Ata khonantanu, ata khonen le Adam da'at, umlamed le Enosh bina. Le Enosh bina. Umlamed le Enosh bina. Mihemte ho chu bina chihna nahile, neihil uvin, tin ahi chu. Taona pa chu Amidah kipat dan hi. Category thum hi a, category thum. Ani chan ahung kipatna chu ipi a kipan am. Akhatna pa hi category khat. Ata Kadosh chan khu Pathen athengtho e. Pathen loupina seichoina hi a. Abana hi application, supplication, thumna hi a. Abana Modim a patna khu vahchoina hung hi ahi chu. Kipa thuseina, pachatna hung hi ahi chu. Hijeh a chu, hiche thumna sunga hi. Thumna se, request bol, request sunga hi. Category thum lah a, ani channa pa a chu ipi a kipan am itile, ata khonantanu le Adam da'at, umlamed le Enosh bina. Bina neihil uvin, chihna hetkhen theina neipe uvin, tia kithum masapen ahi chu. Mihem in chihna, thepna, hetkhen theina inei lou ahile, kisihna um thei lou ahi ati chu. Hijeh a chu, ilhuh hon phot ding, chuteng le kisih ding ahi ati chu. Nalhuh a nakisih ngai phot ahi ati chu. Nalhuh a nagel phot ngai kati na slikha. Abana chu ve leu chun, Hashiveinu Avinu le Torotecha. Chihna hung kithum jou a, Torah a kahung kinungle theina ding uvin kiti. Hijeh a chu, Salach lanu Avinu ki khatanu, kachonset nau, nei ngaidam uvin, hung kiti ahi chu. Hichu hin tin, chihna pa man ding, nalunggel a, o, kakisem thah angai tai, tia nakigel ding. Chuteng le chun Pathen in nangaidam ding ahi ati chu. Elul lha ahung lhun man man a chu, Elul lha chun nachonset athoidam hilouvin, nangman nalhuh namanchah angai chu. Ipi ti katuh ding ham. Ti chu nang nakigel ngai chu. Tun, ni 40. Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur kikah hi ni 40 um intin, hiche ni 40 hi ipi jeh a poimo tinten ham. Ni 40 in ipi bol theina anei a, ipi jeh a ni 50 hilou a, ipi jeh a ni 60 hilou ham. Ti pa bul lama question idoh pau chu, tun ni 40 a thuguh a hin lut leu hen. Ni 40 chu, Rabbeinu Moshe, Moshe Rabbeinu hi vana Sinai mol a ijat vei gakal am, Pathen koma ijat vei gakal am, iti ahile thum vei gakal in tin, akhatna a chu hile first tablet la dinga che a, ahung kumsuh le bongno lim in ahou phat uva, chonset hiche chonset thoidamna dinga, ngaidam thum dinga hi, ani vei channa a gakal kit, ni 40 mama gakal kit. Hung kumsuh a, Yom Kippur ni a hung kumsuh. Chujou a, thah kal kit, athum vei channa dia thah kal kit intin, hiche a chu tablet, second tablet pa. Songpheng teni. Songpheng ani channa ding teni la dinga gakal tou e chu thum veina a chu. Ni 40 ngen ngen hi chu abona chu ni 40 ngen, ni 40 ngen, ni 40 ngen. Ale tun. Ni 40 sunga chu an ne lou, tui don louvin Moshe Rabbeinu chu agakal tou e ti chu. Lechem lo achal, mayim lo shata. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham tile, lechem ane poi, tui adon poi tin ahi chu. Hiche a kona najildoh thei kit chu ipi ham tile, lechem, thil mong mong, thil nelou mong mong a ga um poi tin ahi chu. Shechina neh tin ahi chu. Ale tun. Rav Tanhum. Rav Tanhum in ipi asei em iti ahile, Beshem Rabbi Eliezer ben Avin, Beshem Rabbi Meir Omer. Rav Tanhum in, Rabbi Eliezer in, Rabbi Eliezer ben Avin in, Rabbi Meir mina asei thu chu asei in tin, Azlet lekarta, hei lake benimusei, higata la'ir tinhak alpi minusei ha'ir. Kho khat a nahung ahile, akho neite chondan dan in chon in ati chu. Hitobang ma a chu Moshe Rabbeinu jong van a gakal ahile, vante chondan chu ipi ham? Yom Kippur ni a hoipi jeh a an kingol a tui kidon lou ham? Hitia ahile vantilte umdan kitho e ati chu. Ahile vantilte umna mun chu Moshe Rabbeinu agache ahile ipi agabol ngai o, an aneh lou ngai, tui adon lou ngai chu. Harav Tanchum in asei banga chu. Higata la'ir, tinhak alpi nimusei ha'ir ati chu. Gemara Masechet Bava Metzia, Pei Vav na a chu. Rabbi Tanchum ben Chanilai in, Le'olam lo yeshane adam min haminhag. Chijeh a chu, kho khat a nahung ahile akho neite chondan dungjui in chon lang, amo kalval in achom beh in gachon hih in tin ahi chu. Houin khat a nahung ahile hiche houin te chu hitobang a kihop ahile, hitobang a nakikhop ngai chu. Nang ajat chom beh a, nagabol ngai lou chu, nagabol ding tin ahilou chu. Ache dan dan a kikhopna te chondan dan nache ngai, nachepi ngai chu. Ahile, ipi ipi chu hijing jongle, Moshe Rabbeinu chu mihem khat ahi a. Hina chu, iche che na chondan chu tho ngai na chu hijongle, Moshe Rabbeinu chu mihem hi chu la, tahsa nei, tahsa phe le vo nei chu la. Ama chu ipi tin ni 40 le jan 40 chu an ne lou hile, tui don lou hile chu, hiche lai mun a chu ga um thei ham? Tahsa neilou ngai chu la, hiche lai mun a an ne lou tui don lou a ga um theina dinga chu. Tahsa nei ahi ta hile, an aneh ngai, tui adon ngai chu. Tov, beseder, phana chu, tov ahile la. Ahile, mihem chu neh ngai, don ngai hin tin. Yosef Ruach kiti lekhabu in. Sal na'alei me'al raglecha. Moshe Rabbeinu Horeb mol a Pathen toh hung kimuto masat penpen a chu meilom, nangboh, hung kap. Amu a Pathen toh hung kimu a chu Pathen in ahin kou e chu Moshe, na kengkoh sut lhan ti chu, na sandal sut lhan ati chu. Sal na'alecha meraglecha ti chu. Na kengchot chu sut lhan ti chu. Chujou a chu Ruach Chaim, Me'avot lekhabu in ipi ti sei kit nam. Titnatek min haguf. Hiche sandal sut ati chu ipi phachom ham ti chu. Na dinna mun chu mun theng ahin, na sandal sut lhan ati chu. Mun theng ahi ta a sandal sut man a chu mun theng chu ka suhbuh lou jing ding ham? Ka sandal chu buh ahi ahile. Ka sandal chu abuh a ahile. Kei abut pa jong ka buh ding chu la. Abut pa jong ka buh ding ta chu la. Ka sandal ka sut lhah jou jou a chu kei chu abut pa ka hi a, ka sut lhah jou jou a chu ka thin pai lou ding e chu, ka buh nalai ding e chu, ka sandal chu buh ahi ahile. Chuti ahile, a sandal asut jih meimei, a sandal asut lhah meimei a chun, mun theng a ding thei jing ham ti chu. Mun theng a ding ding nahi in na sandal sut lhan ati chu. Sandal chu abuh ahi ahile. Sandal chu abuh ahile, abut pa jong buh ding hin tin. Mun theng a dinna dinga chu sandal asut ding, jou teng le mikveh kiti ding, jou teng le ding thei pan ding dol ahi chu. Chuti a sandal chu buh ahile. Achuti ahile, tua sei chu. Sandal asut lhah lhah a chu mikveh kiti a Moshe Rabbeinu chu. Ga kidi lou ahi chu. Aga kidi lou ahile, hichea kona jildoh thei chu, sandal chu abuh hi dih lou tin ahi chu. Sandal chu abuh man a, na sandal sut in tina hilou in, ipi aseina ham iti ahile, Ruach Chaim Me'avot lekhabu in, titnatek min haguf. Na tahsa a konin kikangsen tin ahi chu. Ale, sandal suit kiti chu tahsa toh kikangse ding ti meaning hi ahi chu, meaning hi ahi chu. Tua na sandal na sut mama chu na tahsa na dalhah jing tin hi dih lou pi chu. A meaning pa chu, a mashmaut pa chu. Ale tun, Masechet Berachot, Gemara Masechet Berachot, Haro'eh met bachalom. Mi khat in amanga mithisa amu. Hiche mithisa pa chun, namanga hung intin, mithisa namanga namu, namanga mithisa pa chun, hunga, na insunga, ipi pi ham hung kilai chu, sajan e, pi e, khaini e, hung kilai chu. An tamtah hung kilai chu. An bag dimset a hung kila a, na an chang jouse hung kipudoh chu. Tor chi di le kilom jing. Nong kha chu, jingkah nong kha. Ale hitabang ma chu, mi khat in hitabang a chu mang ana nei intin, jingkah hung kitho ahi, Rav pa koma gache chu. Rav pa doh ahile, Met ba levaker, ati chu. Ma baya tia Rabbi pa koma gadoh chu. Hitabang problem um am, boina um am, hitabang a kamanga, kamanga mithisa kamu a, mithisa pa chun kamanga bu ho ka anchang jouse hung kidopdoh a, ka anchang jouse hung kipudoh, ipi ti am ti ahile, Rav pa in, ima ti pa kol beseder ti chu. Ajing kit na chu, a imut kit na ahile, mang anei kit, mithisa pa chu hung kit, amanga hung kit. Mithisa pa in, a almirah, adam lai a, a almirah hung kihon in, a almirah a kot chu hung kila e ti chu, amanga. Ahing nalai pa manga chu, athisa pa chun, ahing nalai pa manga chu, athisa pa, adam lai a, a kot hung kila e ti chu. Jingkah hung kitho a Rav pa gadoh kit na ahile Rav pa in, a kol beseder imacha ati poi ti chu. Akit na, a imut kit na ahile mang anei kit, mithisa pa chu hung kit. Hicha chun akengkoh hung kila e ti chu. Kengkoh e, sandal e, hung kila e ti chu. Mang nei pa jingkah kitho a jinga Rav pa koma gadoh ahile Rav pa in, yes baya ti tai ti chu. Problem um e, boina um tai. Gangchel in che uvin lang, tanit chalom bol uvin lang, an ngol uvin lang, tshuva bol uvin, ti chu. Ajeh chu, mithisa in namanga kengkoh sandal kiti ho ahung lah kalse chu, insunga athi ding khat um tina ahi, ti chu. Tahsa dalha ding khat um tina ahi, ti chu. Tijeh a chu sandal suit toh tahsa dalha chu ipi kijopmatna um am iti ahile Moshe Rabbeinu, Pathen in Moshe Rabbeinu kimupi a na sandal hin dalhan. Na sandal suit in na dinna mun chu mun thengtho ahi, ti chu. Ti chu ipi kijopmatna um am. Tua i topic u toh. Moshe Rabbeinu chu ni 40 le jan 40 an ne louvin aum e, ti chu. Ipi jeh ham. Harav Tanhum in asei banga chu, Higata la'ir, mun khat ana hung a le, kho khat ana hung a le, akhoneite chon dan dan in chon in ati banga, Moshe Rabbeinu vana akal tah jeh a chu, vantilte chon dan dan a chon a an angol ahi ti chu. Vantilte chon dan chu ipi ham, an ne lou tui don lou ahi jeh uva, Moshe Rabbeinu in ajui ahi ti chu. Hijing jongle Moshe Rabbeinu tahsa nei ahi tiu chu la. Tahsa nei chun ipi, tahsa nei chun thil khat beh neh teitei ngai chu la. Aneh teitei ngai ahi jeh a chu, Pathen in na sandal suit in ti chu, sandal suit in ti ahile chun, Gemara Masechet Berachot in asei banga chu, koi tabang kengkoh suit na chu, mithisa in manga kengkoh hung kila chu, tahsa dalha ding, athi ding khat um tina ahi, tina ahi chu. Achuti ahile, sandal asut pa chun atahsa adalhah tina ahi chu. Chujeh a chu mithisa ho. Insunga mi athi tengle akengkoh ho hi kipai intin, ki-at tel intin, ki-at se intin, kipai ji chu. Avon dang mithisa ho, avon jouse navon thei, akengkoh toh asandal vang von phal lou, bu phal lou. Napai ding teng jongle, na-at tel ding napai ding ahi. Midang dang in ahin bu khah louna dinga jong, na-at tel ding. Koima chan abu lou ding tin ahi chu. Aban le Pardes Yosef lekhabu, Shvut Yaakov kiti. Moshe hafach lelo tzarich le'echol velishtot. Moshe Rabbeinu chu neh ngai, don ngai mihem a konin, neh ngai lou, don ngai lou mihem akisuh e ti chu. Midrash Rabbah. Midrash Rabbah in, hoilai tah chu chidush ham ti chu. Hoilai tah chu thil thah na jil doh ham ti chu. A chidush chu, Moshe Rabbeinu hiche lai muna ahung ting, leiset a ahung kum ting le, an aneh a tui adon pa joh chu chidush joh ahi ti chu. Chunglam a aga kaltou a, an aga ngol pa chu chidush ahipoi ti chu. Hiche lai mun joh a, an ahung neh a, tui ahung don pa joh chu thil thah joh ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, Shacharit, Shabbat Shacharit na, Ish HaElokim kiti chu. Tefillah le Moshe, Ish HaElokim kiti chu. Tefillah le Moshe, Psalm a khu, Pesukei Dezimra sunga. Tefillah le Moshe, Ish HaElokim. Pathen mipa, ati chu. Pathen mipa ti chu la, Pathen mi chu la. Pathen mi ahi ahile, chulai leiset a hung a chu ipi dia an aneh o. Achulai tah chu chidush ahi chu. Pathen mi chulai muna leiset a an hung neh koi koi ham. Abraham koma maljin thum ho jong chu hung neh u chu. Abarbanel, Rabbi Yaakov Abarbanel in. Ipi asei em ti ahile, Parashat Ekev toh Parashat Mishpatim a chu. Ipi jeh a Moshe Rabbeinu chu thum vei jen ni 40 kakal ham. Ni 40 chu thum vei jen ipi jeh a, ni 40 le jan 40 thum vei jen kakal ham ti chu. Rabbeinu Bachya in asei ahile, Rabbeinu Bachya in, Pathen in leiset hi mihemte achonset val phat na chu Moshe Rabbeinu a kona hi mihem thah sem ding agot ahi ti chu. Mi thah sem ding agot ahi ti chu. Moshe Rabbeinu DNA lah a, Moshe Rabbeinu lhagao langa thenthouna pa hi lah a, mihem thah sem ding, lhagao thu a hat ding ngen chang mihem sem ding hi agot ahi ti. Agot ahi ti chu Rabbeinu Bachya in. Ati ahile, hiche chu agot jeh a chu, Pathen in jong Moshe Rabbeinu koma, nanga kona hi mihem thah, khang thah kasem ding, mi tzadik ngen ngen, mi thengtho ngen ngen kasem ding. Hijeh chun ki prepare in, kigong in, ati jeh a chu Moshe Rabbeinu chu hiche a kigon ding ahi jeh a chu, hitobanga thil loupi a kisem ding ahi jeh a, kigotna ding jeh a chu thum vei jen kakal tou ahi ti chu. Rehearsal a kabol ahi chu. Ale tun, apha ta e. Rehearsal bol ahi ta. Ipi jeh a ni 40 khel khel ham. Ipi jeh a ni 40 khel khel ham iti ahile Rabbeinu Bachya in, naovop chungchang thu a konin jil in ti chu. Numei khat chun nao ahin vop ma pat na, ni 40 sunga hi adei dei kithom thei ahi ti chu. Pasal ahi ding adei ahile, pasal dinga tao ding. Numei adei ahile, numei aneina dinga tao ding ahi ti chu. Ni 40 sunga hi chance um. Numei ahi ding toh pasal ahi ding kicheh nailou, ni 40 sunga hi. Hiche sunga hi natao ahile, pasal jong hung hithei, pasal dinga natao hat ahile, pasal hung hithei. Numei dinga natao hat ahile, numei hung hithei ahi ti chu. Ni 40 sunga hi. Ni 40 sunga hi kicheh nailou. Ni 40 jou le chun ahi ding chet pa chu hung pengdoh ahi chu, hung hidoh ahi chu. Ni 40 jou a kona chun naosen chu hung kijil ahi chu, mihem bulhing khat hita ahi chu. Neocha hina chu jongle, lhing ahi ta chu, keng jong um ta, khut jong um ta, ima jouse um ta ahi chu. Ni 40 jou a chu. Ni 40 masanga chu, hiche chu um nailou. Mihem a kijil nailou. Ale tun. Hiche ni 40 sunga hi mihem ahi nailou banga chu. Ni 40 jou a pat a bou hi naosen in jong anu oi sunga hi anu neh neh aneh pan pan ahi chu. Ni 40 masanga hi imacha neh lou. Ni 40 jou a pat a hi agil, alai. Ama lai a pat a, anun aneh neh hi alai a pat a neh chu, kama neh lou vanga chu, alai a pat a neh thotho ahi chu. Anu neh neh aneh chu, ni 40 jou a pat a neh pan. Hung kijil a pat a, numei nao avop a pat a, ni 40 sunga hi, naosen in imacha neh lou ahi chu. Hitobang ma a chu Perek Sira. Perek Sira jong ni 40 sung kijom thel a ahi ding dol tah a ana sim a. Aphat chet chet a ana sim a. Ahi ding dol tah a ana sim a ahile, ni 40 jou tengle, Bria Chadasha. Creation thah nahi ding tai ti chu. New creation nahi ding ahitai ti chu. Perek Sira ni 40 sung hoitah a hin sim jom a, niseh a sim phat jong kibang jing jeng a hin sim a chu, ni 40 jou tengle chu mithah ahi ding ahitai ti chu. Mithah ti chu nahina, na lhagao kisop theng ding tin ahi bou chu. Nang chu nathah chom ding tin ahi dih lou pi chu. Nga ngam nei chu, nga ngam nei thotho nalai ding hijongle. Na lhagao chu thah ding tai ti ahi chu. Tov tun. Tosfot Yom Tov kiti. Chun ipi asei em tile, Masechet Ukchin kiti. Mishnah lah lah a achaina pen, Masechet Ukchin. Masechet Ukchin chu ipi thucheng a kichai em ti chu. Shalom, Shalom thucheng a kichai e ti chu. Yevarech et amo bashalom, tin akichai e ti chu. Pathen in Am Israel te hi phatthei aboh got na ahile, phatthei bohna thei ding ahepoi ti chu. Hinla avet vet na ahile, Shalom mangcha in, Shalom mangcha in bou phatthei aboh thei e ti chu. Shalom, Shalom jal in bou phatthei ahin boh thei e ti chu. Chujeh a chu, Yevarech et amo Israel bashalom ti chu. Sanhedrin te in Amidah chu ipi a achai uvam? Ipi thucheng a achai uvam, Amidah hi ipi thucheng a kichai am itile, Shalom thucheng a kichai e chu. Hitobang ma a chu Sanhedrin te in Amidah chu Shalom thucheng a achai bang bang uva chu Tana, Rabbi Yehuda Hanasi in jong, ken jong Shalom a ka Mishnah jih hi Shalom a chai nge atia Masechet Ukchin achaina penpen chu Shalom thucheng a kichai e ti chu. Ipi atia ahile Sanhedrin te in Amidah chu Shalom thucheng a achai u ham? Itia ahile Tosfot Yom Tov in hilchetna ape in tin. Ajeh chu, ati chu, Tosfot in. Ajeh chu Sanhedrin te in ipi jeh a Shalom thucheng a Amidah achai u ham itile, Birkat Kohanim, Kohen te blessing jong khu Shalom a kichai ahi jeh a, Kohen te jana vetsahna in ati uva, Amidah jong Shalom thucheng a achai u ahi ti chu. Tobang ma chu Tosfot Yom Tov in asei be kit in tin, Tana, Rabbi Yehuda Hanasi in jong Gemara chu, Gemara jong Shalom thucheng a apan e ti chu. Shalom a apan e ti chu. Athucheng chet chu hilou a, Shalom a apan e ti chu. Mishnah, Gemara jouse lah lah a abulpat pen ipi ham? Brachot ahi chu. Masechet Brachot. Masechet Brachot chu ipi a kipan am? Me'imatai korim et Shema be'arvin. Misha'a shehakohanim. Iti teng le jan Arvit Shema chu, Arvit a Kiryat Shema iti teng le kisei am ti chu. Me'imatai korim et Shema be'arvit. Misha'a shehakohanim nichnasim le'echol bitrumatan ti chu. Kohen te in Truma ne dinga alut teng ule, ati chu, answer chu. Kohen te in, Kohen te chun Truma ne dinga alut teng ule, Arvit a Kiryat Shema sei phat ahi e, ti chu. Hiche chu aphat ahi, ti chu. Hiche phat dona chu Arvit jong, Arvit a Kiryat Shema jong kisei ahi, ti chu. Kohen. Ahoilai tah chu ipi jeh a Kohen ham? Asei ding dol chu מאימתי קורין שמע בערבין, iti phat na chu קריאת שמע, ערבית קריאת שמע kisei thei ham tile, מצאת הכוכבים. Ahsi thum hung doh a pat na sei thei ahi ti tang o, ipi jeh a Kohen te na sei khel khel o. משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. Kohen ten truma aneh dinga alut teng le bou, alut phat uva, alut phat don uva chu sei thei ahi kiti chu. Kohen te sei khel khel louvin jong direct a iti phat na chu קריאת שמע kisei thei ham tile, מצאת הכוכבים, ahsi thum adoh a pat na sei thei ahi ti jing tang o, direct a ipi jeh a Kohen te na min phah khel khel ham ti ahile, Rabbi Yehuda HaNasi in Kohen te kiti chu amaho hi Shalom symbol ahiuve ti chu. Shalom symbol ahi jeh uva chu Shalom a Kohen te a pat ahi ti chu. Kohen hung kiti ahile Shalom vetsah tin ahi jing ahi chu. Achuti jeh a Rabbi Yehuda HaNasi in jong a Mishnah masa penpen Masechet Berachot chu Kohen a pat ahi chu. Kohen a pat ahile Shalom a pat tin ahi chu. Tosfot Yom Tov in hitia chu hilchen ahi chu. Abana Tosfot Yom Tov asei be kit in tin, תנא הפותח באות מם. Rabbi Yehuda HaNasi in Mishnah lah lah masa pen, Gemara lah lah masa pen chu ipi alphabet na apat ham ti chu. Ipi alphabet na apat ham tile Mem alphabet na apat ahi chu. Masechet Berachot chu מאימתי tia kipan ahi chu. מאימתי chu abul patna spelling ipi ham? Mem ahi chu. Mem a kipan ahi jeh a chu מאימתי ahi chu. Mem a kipan a, Mishnah masa pen Mem a kipan a, Mishnah achaina pen Ukchin. Mishnah achaina pen Ukchin jong Mem mama a kichai kit ahi chu. מם פתוחה, Mem kihong. Mem akihong toh, Mem akihong lou um khula na le. מם רגילה toh, regular Mem toh, ending Mem. מם סופית. Mem a ragil pa ho, a regular pa ho, kikhah chai lou ahi chu abona ho. A sofit pa ho le kikhah chai chu o tabang bang hi jing ahi chu. Kikhah chaina hom um lou. Ahom um pa kipan a מאימתי, Mem a. Ahom um lou pa a kichai Shalom. Hiche a kona chu ipi jildoh thei um am iti ahile, Moshe Rabbeinu chu ni 40 thum vei gakal itiu chu. Akhat veina a songpheng khat vei channa la dinga. Ani vei channa a ngaidam thumna dinga. Athum vei channa a songpheng ani channa la dinga chi. Thum vei 40, 44 hi chu. Ni 40, ni 40, ni 40, ni 44 ngen thum vei gakal ahi chu. Chule a chu Mem chu Gematria na khuna ahile Mishnah, Rabbi Yehuda HaNasi in Mishnah chu Mem a apat ahi chu. Ipi jeh a pat ham, Mem chu Gematria number a na lah le 40 hi ahi chu. Mem chu 40 hita. Ale apatna Mem a apat, Mem mama a achai. מם סופית na achai. Ni 41 pa chu, aga lah ahile, amasa pen pa, amasa pen pa aga lah ahile, keh ta chu. Aga lah amasat pa chu. Keh jeh a chu, Mem akihong ahi chu. Mem akeh, atolam ho keh chu. Kihong ahi chu. Tichun, akhat veina pa akeh, vetsah ahi chu. Shalom. Ukchin, Masechet Ukchin achaina a chu Shalom thucheng a kichai. Shalom thucheng chu, Shalom chu spelling bol a chun Mem a kichai chu. מם סופית akihong lou pa. Tichun ipi ham, ani vei channa aga lah chun, ashalem tai, alhing tai, abukim tai. Forever a ding ahi tai ti chu. Keh talou ahi chu. Ale, apha tai. Thum vei kal e tiu chu la. Ni 44, ni 40, thum vei kal e ti tauve. Tua chun, Mem ni teni chun, ni avetsah ta apha tai. Khat vat chu la le, khat hoilang gei ta. Alailung pa. Mem akeh lou pa chun, ani vei channa a, songpheng ni, ani vei channa dia aga lah pa, akeh lou pa vetsah. Mem akihong pa chun, akeh pa vetsah le. amani kikah a, Songpheng la dinga ache teni kikah lah a chu ngaidam thum dinga khatvei ka ana kal kha chu la kah lah a chu. Hiche ni 40 pa chu hoilang gei ham? Iti ahile, veleu chun Mishnah hi, Rabbi Yehuda Hanasi in Mishnah ajih chu, Shisha Sidrei Mishnah. Mishnah jong hi gup a akhen in tin. Gup a hi, gup ho hi a main hiuvin tin. Gup ho sese chu Zeraim, Moed, Nashim, Nezikin, Kedushin, Tahorot. Hicheng hi gup hin tin. Hiche gup ho sese chu hung bahjam soh kei hiuvin tin. Zeraim jong hin Masechet tamtah anei in tin. Moed in jong Masechet tamtah anei kit in tin. Nashim in jong Moed tamtah, Masechet tamtah anei kit, Tractate tamtah anei kit in tin. Hiche lah a chu Zeraim Mishnah, Mishnah Zeraim hin Masechet tamtah anei lah a chu ama hi amasapen, a Mishnah amasapen. Zeraim sunga Mishnah amasapen chu Masechet Berachot. Hichu Masechet Berachot chun chu sei tauva, chu ma koi te leu hen. Tun Moed a pan leu hen. Moed lah a dinga a Mishnah amasapen chu Shabbat hi chu. Masechet masapen Shabbat. Ale Shabbat chu ipi thucheng a kipan am? Masechet Shabbat abul patpatna ho ipi thucheng a kipan am itile, Yetziat tia kipan ahi chu. Yetziat HaShabbat. Yetziat spelling chu ipi ham? Yud. Yud na kipan ahi chu. Melchih tau. Yud. Abul patpatna bou kan lah di. Thucheng lah jong abul patna, spelling lah jong abul patpatna. Abana Nashim. Nashim a Mishnah masapen chu ipi ham? Yevamot. Yevamot hin tin. Yevamot chu ipi thucheng a kipan am tile, Chamesh Esrei Nashim. Chamesh Esrei Nashim tia kipan. Ale spelling masapen ipi ham? Chet hung hi chu. Tua chu Yud toh Chet inei tau. Abana Nezikin. Nezikin Mishnah masapen Bava Kama. Ale Bava Kama chu ipi thucheng a kipan am iti kit na hile, Arba'a Avot tia kipan kit ahi chu. Arba'a Avot spelling masapen alphabet chu ipi ham tile, Aleph hi kit ahi chu. Abana Kedushim, Kedushim Mishnah masapen Zevachim. Zevachim chu ipi thucheng a kipan am itile, Kol HaZevachim tia kipan ahi chu. Kol HaZevachim spelling chu nabol a, a spelling masapen chu ipi ham iti ahile, Chav ahi chu. Abana Tahorot. Tahorot Mishnah masapen Kelim. Kelim chu ipi thucheng a kipan am? Avot. Avot Hatumot ti chu. Avot spelling chu, spelling masapen ipi ham tile, Aleph kit ahi chu. Tua chu ipi pi nei tauvam? Yud, Chet, Aleph, Chav, Aleph inei tau chu. Yud chu number a nalah le 10 hi a. Chet chu number a nalah le get hi a. Aleph chu number a 1 hi a. Chav chu number a 20 hi a. Aleph chu 1 hile. Hichu jouse nan gom a hile ijat ham? 10, 8, 1, 20, 1. Chu 40 kitoh chu nei chu. Masechet Berachot toh Masechet Zevachim, Ukchin kikah a, Masechet Mishnah masapen men ho jouse lah a, athucheng masa ho jouse chu nan gop khom a ahile 40 kitoh thotho ahi chu. Hichun akah lah a Moshe Rabbeinu sun 40 jan 40 akal e ti Luchot teni la ding tailou a, akah lah a akalna pa chu Mishnah thucheng ho chun avetsah kit ahi chu. Hitobang ma a chu Rabbeinu Bachya in asei be kit in tin, koitobang ni 40 sung Torah jil a, ahilouleh ni 40 sung tshuva bol a, Ni 40 sung Torah simpa, ni 40 sung Torah jilpa chu munach bakiso ti chu. Asakhao a kihetpi ahitai, asakhao a kikoipi ahitai ti chu. Maharam Sif in ipi ti adonbut am, ipi ti hilchetna ape am, Masechet Ketubot, Nun na a chu, Nun Amud Alef na a chu. Lo munach bakufsa ela bakiseh ti chu. Ipi jeh a parcel box a kikoipi lou a, bom khat a, thil bom khat a kikoipi lou a, ipi jeh a asakhao khel khel kiti ham. Ipi jeh a thil bom khat, bom hoitah khat sunga kikoipi lou a, ipi jeh a asakhao khel khel kiti ham ti chu. Maharam Sif in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Bava Metzia, Masechet Bava Metzia in. Mi khat chun asakhao a thil poimo tah khat aum ahile phatseh a cheng ahi ti chu. Adam lomed arba'im yom. Mihem khat in Torah ni 40 sung rachuf a kijom thel a asim chu sana, ahilouleh diamond, asakhao a kikoipi tabang ahi ti chu. Ipi jeh a sakhao khel khel. Sakhao a kikoipi jeh chu ipi ham iti ahile, sakhao a um ahi jeh a chu phatseh a cheng ahi ti chu. Kasakhao a um hinam, tin a check jing ahi ti chu. Example a, mi khat hin, na diamond neocha khat pi chu billion 10 in chong e ti chu. Acho ding pan cash a angai chu. Hung in lang, Nahariya hung in lang. Nahariya a hung thahpi in. Diamond chu hung thah in lang, ken sum toh kana ngah e. Train station a kana ngah e, ati chu. Nang nache e chu. Pungkal ni dang lam najot e chu. Gari train a natou e chu. Na train touna sung sese se nomtah in tin na um dem, nomtah in na imu dem ahilouleh, na sakhao chu na check jing jeng dem ti chu. Check jing jeng bou hilou ding in tin, na tuhtuh jing ding ahi chu. Aman louna teitei ding, aman khah louna teitei ding, na tuhtuh jing, na venven jing ding ahi ti chu. Hitabang ma a chu, mi khat in Torah ni 40 sung, hoitah a anjil a, phatseh a anjil ahile, ahetna pa chu, athil jil chu, asakhao a kikoipi ahi ti chu. Ipi jeh a sakhao ham, in ti diu ahi chu. Rabbi te in, thil najil chu, haimil taponge nati ahile. Kalhuh sunga cheng den mong mong tahen nati ahile, 101 vei. 101 time. Repeat bol in ti chu. 101 time repeat bol le chun, na haimil lou ding tai ti chu. Ni 40 sei bang ba chu. Ni 40 pa chu, ni 40 chun Torah najil ahile na sakhao kikoipi, na check jing jeng. Hijeh a chun mi khat chun tshuva anbol a, ni 40 sung tshuva anbol ahile an ngaina se thei ahi ti chu. An ngaina se thei in tin, ajohsah ngai chu, an johsah ahile, a check jing jeng ding. Ni 40 chu hoitah a kijom thei lai bol le, themkhat akijohsah nom dom e ti chu. Tshuva bol ding jong ni 40 sung Pathen in Rosh Chodesh Elul a pat a Yom Kippur tokah a ni 40 sung um e chu. Hiche ni 40 sunga chu tshuva nakibol a, nang le nang nakikhol theng ahile, tshuva chu nasakhao a um ahitai ti chu. Tshuva nasakhao a um hin tin, aman khah louna dinga nasakhao nasoso jing ding tai ti chu. Hitobang ma a chu ni 40 sung, nu oi sunga naosen jong ni 40 sunga hi imacha hi nailou, atui tobang meimei hi nalai. Ni 40 ahung kichai a pat a, naosen ahung kijil pan ahi chu. Hitobang ma chu nangin jong tshuva ni 40 sung nabol ahile, Pathen in kot ahon ding ahi chu. Hijeh a chu Rabbi te in, Torah a kijih ho jouse hi, abul patpatna napoh ahi ti chu. Athucheng abul patpatna, akimang thucheng cheng chun, apoh ahi ti chu. Example a, Masechet Berachot mama chu, Haro'eh tet bachalom. Mi khat chun, tet, tet, alphabet tet khu, aleph bet na tet, tav hilou, tet. Tet thucheng amu ahile thilpha ahi ti chu. Spell a tov ti chu. Mi khat in amanga tet thucheng amu ahile thil phatah amu, mang phatah amu tina ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham? Tet, ipi thucheng a kimang masapen ham Torah a, Torah sunga? Tet, ipi thucheng a kimang masapen ham itile tov. Tov tia kimang masapen ahi chu. Bereshit a sim leu chun, Pathen in nikhat nin hiche chu asemin, hiche chu asemin, pha asa lheh jing, aven ahile pha asa lheh jing e, ti chu. Tov ati chu. Ahile hitobang ma a chu, ni 40 kiti hi Torah a dinga hoilai a hi kiphah masapen ham, hoiya kiminphah masapen ham, ni 40 thucheng mongmong? Ni 40 kiti a thu kisei mongmong, hoiya kisei masapen ham tile Noah twikhanglen, ni 40 le jan 40 jouvin Noah chu teva, akong kot ana hongin ahung potdoh e ti chu. Ni 40 le jan 40 jouva kot ana hon a hung potdoh ati chu. Hitobang ma a chu mi khat jong tshuva nabol ahile, ni 40 le jan 40 tshuva hoitah a nabol ahile, Pathen in nakot ahung hon ding ti chu. Bereshit bung 8 chang 6na chu veleu chun. Ahile hichea Noah in kot ana hon chu, Noah kong sui chu Hebrew pao a ipi kiti ham iti ahile, teva kiti chu. Hateva. Hateva chu numerical value a gematria a nakhuna ahile Yom Kippur toh kibang chet ahi chu. Hiche chu Noah twikhanglen hi itia kipan ham itile Rosh Chodesh Elul a kipan intin, guh hung jou pat chu. Guh hung jou pat katin, ni 40 le jan 40. Hiche twisang alet pat chu, ni 40 le jan 40 sunga chu, Rosh Chodesh Elul a pat a kisim a, Yom Kippur ni ahi ti chu. Kot ana hon ni chu. Chijeh a chu Hateva jong chu gematria a nakhuna ahile Yom Kippur toh kibang chet ahi chu. Hiche chu hintin isei nom u. Chijeh a chu ni 40 sunga hi chance inei uvin tin, hiche sunga hi chance napeh lou ahile, abul lama isei bang ma chu first alarm. Na first alarm a nakitho lou ahile, abana natho pa chu, tho na jong, tho ta jing jongle chun, nalel ding ahi ti chu. Sun lhum keiya, na mood jong fuh lou ding, fresh jong na fresh lou ding ahi ti chu. Chijeh a chu first alarm pa natho ahile, avangpha pa joh nahi ding ahi chu. Natho ding pet chun lel nave ta hijongle, nahung tho vang lah ahile, na fresh thet ding ahi ti chu. Chijeh a chu Chodesh Elul, Elul lha hi, tshuva nabol man lou ahile, hiche lai, hiche tailou, hiche lha tailou, lha dang ho a hi tshuva bol ahah e ti chu. Bol mo hilou pi chu. Bol theilou ahipoi kati lou pi chu. Bol mo hilou, bol thei hijongle, hiche lha a hi bol bailam dihset. Ajeh chu Pathen in hiche ibolna diu mong mong a hi van kot ahon ahi ti chu. Hiche lha hi nung nungle uva ahile Pathen in Jerusalem kot chu, kot lenpi tahpi chu van kot jouse hi, kot mihem khat in bailam chakhen a akot a in kot neocha khat, bailam chakhen a ahon bangma kahonpeh ding ahiuve ti chu. Hichu hintin, ihi rachon, Pathen phatsah hung hihen lang, tulha hi tshuva dihtah in bol thei uva, kisemthahna dihtah in hung kisemthah theina ding uvin jong, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, ithusei jal uvin jong, adammo ho jouse jong hung dam theina ding hihen lang, tshuva bol ding lunggel nei theilou ho jeng jong, Pathen in Divrei Torah isei jal uvin, tshuva bol theina ding uvin, alungkot uva, alungthim uva Pathen hung kichem hen lang, Pathen in alungkot hung honpeh hen lang. Ban le, ji nei theilou ho jouse jong ji nei theina ding hung hihen lang, cha nei theilou ho jouse jong cha nei theina ding hung hihen lang. Mihem thah Bria Chadasha, ni 40 jou, ni 40 jou a Pathen in, naovop nu jong ni 40 jou a, pasal ahi ding toh numei ahi ding, ni 40 jou a hung clear a, mihem a hung kijil bang chun, ni 40 jou chun, chonsetna jouse eisop theng peh u hen lang, mi thah sel eiso tau hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.